Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya teman-teman ya, Mr. Great ya. Yaitu channel yang sama ya, sama dengan Santoso M Weber ya. Ya ini kemarin terjadi kasus ya, jadi saya harus berusaha untuk mengupload video di dua channel ini ya. Yang pertama di Mr. Great ini, yang kedua di Santoso M Weber. Langsung saja ya teman-teman, biar nggak kelamaan. eh, Gimana caranya untuk mengatasi suara kita serak ya, suara kita lagi batuk-batuk parah tapi kita dituntut untuk adzan ya, kita dituntut untuk menjadi muadzin di masjid. Nah, itu gimana caranya, solusinya gimana supaya kita bisa tetap adzan lancar dalam keadaan kita tuh batuk ya, batuk parah. Langsung saja saya jawab pakai nada hijaz saja teman-teman ya. Saya ulangi, adzannya pakai nada hijaz, tapi yang nada rendah, jangan yang ketinggian. Karena kalau Anda nekat dengan nada tinggi, nanti batuk Anda lebih parah lagi, nanti di mic masuk ke suara speaker lah, nanti kan nggak karuan hasilnya. Ya itu nanti didengar masyarakat ya, malu-maluin lah ya. Itu menjadi kacau balau nanti ketika ada batuk keras nggak berhenti-berhenti, sementara adzannya masih berlangsung belum selesai tapi Anda masih batuk mulu, terdengar di masyarakat, kan malu ya. Ya nadanya rendah saja, memakai nada hijaz. Nah gimana, seperti ini teman-teman, nadanya sebesar mungkin, yang serendah-rendah mungkin. Karena apa? Karena kalau Anda bersuara rendah itu eh, aman dari batuk teman-teman. Saya sudah mencobanya. Seperti ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Nah seperti itu. Anda batuknya itu setelah adzan saja teman-teman ya. Kalau bisa micnya dimatikan dulu lalu Anda batuk ya. Kenapa batuk? Iya, karena lepaskan dulu batuk Anda, karena Anda mau pujian, supaya batuknya hilang dulu baru puji-pujian. Seperti itu ya. Gimana, sudah dipahami kan? Ketika Anda sedang batuk keras, adzanlah dengan cara yang rendah sekali, memakai nada hijaz ya. Kenapa nada hijaz? Karena nada hijaz kalau menurut saya pribadi itu nada yang merdu teman-teman, sedih ya. Jadi meskipun ada dengan adzannya menggunakan nada rendah, paling tidak masih kedengaran merdu teman-teman, karena memakai nada hijaz ini yang identik dengan kesedihan. Oke, bisa dipahami ya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.